Paccanīyānulomādukkhappaṭṭhānaṃ. Na hetuṃ dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dhammaṃ paṭicca nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuṃ dhammaṃ paṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na nahetuṃ dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na nahetuṃ dhammaṃ paṭicca nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na nahetuṃ dhammaṃ paṭicca hetu ca nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na hetuñca na nahetuñca dhammaṃ paṭicca hetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuñca na nahetuñca dhammaṃ paṭicca nahetudhammo uppajjati hetupaccayā. Na hetuñca na nahetuñca dhammaṃ paṭicca hetu ca na nahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava ārammaṇe nava avigate nava sahajātavārampi paññāvārampi vitthāretabbaṃ. Na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ahetukaṃ dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na sahetukañca na ahetukañca dhammaṃ paṭicca sahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukañca na ahetukañca dhammaṃ paṭicca ahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sahetukañca na ahetukañca dhammaṃ paṭicca sahetuko ca ahetuko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetuñceva nahetukañca dhammaṃ paṭicca hetu ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetuñceva nahetuvippayuttañca dhammaṃ paṭicca hetu ceva hetusampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na hetuṃ na sahetukaṃ dhammaṃ paṭicca nahetusahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na appaccayaṃ dhammaṃ paṭicca sappaccayo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Na asaṅkhataṃ dhammaṃ paṭicca saṅkhato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ. Na sanidassanaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanaṃ dhammaṃ paṭicca anidassano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sanidassanaṃ dhammaṃ paṭicca sanidassano ca anidassano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā tīṇi. Na sanidassano dhammo sanidassanassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetuyā tīṇi. Na sanidassano dhammo anidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na anidassano dhammo anidassanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sappaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sappaṭigho ca appaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca appaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na appaṭighaṃ dhammaṃ paṭicca sappaṭigho ca appaṭigho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na sappaṭighañca na appaṭighañca dhammaṃ paṭicca sappaṭigho dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na rūpiṃ dhammaṃ paṭicca rūpī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca lokuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokiyaṃ dhammaṃ paṭicca lokiyo ca lokuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na lokuttaraṃ dhammaṃ paṭicca lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na lokiyañca na lokuttarañca dhammaṃ paṭicca lokiyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Na kenaci viññeyyaṃ dhammaṃ paṭicca kenaci viññeyyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca no āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na no āsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavo ca no āsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na āsavañca na no āsavañca dhammaṃ paṭicca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca anāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo ca anāsavo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na anāsavaṃ dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na sāsavañca na anāsavañca dhammaṃ paṭicca sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na āsavasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na āsavañceva na āsavañca dhammaṃ paṭicca āsavo ceva sāsavo ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na āsavañceva na āsavavippayuttañca dhammaṃ paṭicca āsavo ceva āsavasampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na āsavasampayuttaṃ sāsavaṃ dhammaṃ paṭicca āsavavippayutto sāsavo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Na saṃyojanaṃ dhammaṃ paṭicca saṃyojano dhammo uppajjati hetupaccayā. Na gantaṃ dhammaṃ paṭicca ganto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na oghaṃ dhammaṃ paṭicca ogho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na yogaṃ dhammaṃ paṭicca yogo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na nīvaraṇaṃ dhammaṃ paṭicca nīvaraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na parāmāsaṃ dhammaṃ paṭicca parāmāso dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na sārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca sārammaṇo ca anārammaṇo ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na anārammaṇaṃ dhammaṃ paṭicca anārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na sārammaṇañca na anārammaṇañca dhammaṃ paṭicca sārammaṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Hetuyā nava. Na cittaṃ dhammaṃ paṭicca citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittaṃ dhammaṃ paṭicca no citto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittaṃ dhammaṃ paṭicca citto ca no citto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na no cittaṃ dhammaṃ paṭicca no citto dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na cittañca na no cittañca dhammaṃ paṭicca no citto dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Na cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca cetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca acetasiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cetasikaṃ dhammaṃ paṭicca cetasiko ca acetasiko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittasampayutto ca cittavippayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na cittavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittavippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittavippayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittasampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca cittasampayutto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca no cittasaṃsaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasaṃsaṭṭhaṃ dhammaṃ paṭicca cittasaṃsaṭṭho ca no cittasaṃsaṭṭho ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca no cittasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicca cittasamuṭṭhāno ca no cittasamuṭṭhāno ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca cittasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittasahabhuṃ dhammaṃ paṭicca cittasahabhū ca no cittasahabhū ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicca cittānuparivattiṃ dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicca No cittānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā. Na cittānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicche, cittānuparivattī ce. No cittānuparivattī ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānaṃ dhammaṃ paṭicche, cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhūṃ dhammaṃ paṭicche, cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānasahabhū dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattiṃ dhammaṃ paṭicche, cittasaṃsaṭṭhasamuṭṭhānānuparivattī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na ajjhattikaṃ dhammaṃ paṭicche, ajjhattiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Na bāhiraṃ dhammaṃ paṭicche, bāhiro dhammo uppajjati hetupaccayā. Tīṇi. Hetuyā nava. Na upādā dhammaṃ paṭicche, upādā dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Na upādinnaṃ dhammaṃ paṭicche, anupādinno dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca. Na upādānaṃ dhammaṃ paṭicche, upādāno dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Na kilesikaṃ dhammaṃ paṭicche, kilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Saṅkhittaṃ. Na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Na na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Na na dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, dassanena pahātabbo ca na dassanena pahātabbo ca dhammā uppajjanti. Hetupaccayā tīṇi. Na dassanena pahātabbañca na na dassanena pahātabbañca dhammaṃ paṭicche, na dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Ekaṃ. Hetuyā pañca. Na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ paṭicche, na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Pañca. Na dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicche, dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ paṭicche, bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā nava. Na savitakkaṃ dhammaṃ paṭicche, savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkaṃ dhammaṃ paṭicche, avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkaṃ dhammaṃ paṭicche, savitakko ca avitakko ca dhammā uppajjanti. Hetupaccayā tīṇi. Na avitakkaṃ dhammaṃ paṭicche, avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na avitakkaṃ dhammaṃ paṭicche, savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na avitakkaṃ dhammaṃ paṭicche, savitakko ca avitakko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na savitakkañca dhammaṃ paṭicche, savitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkañca avitakkañca dhammaṃ paṭicche, avitakko dhammo uppajjati hetupaccayā. Na savitakkañca na avitakkañca dhammaṃ paṭicche, savitakko ca avitakko ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. hetuyā 9. Na savicāraṃ dhammaṃ paṭicca savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 9. Na sappītikaṃ dhammaṃ paṭicca sappītiko dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 9. Na pītisahagataṃ dhammaṃ paṭicca pītisahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 9. Na sukhasahagataṃ dhammaṃ paṭicca sukhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā 9. Na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca upekkhāsahagato ca na upekkhāsahagato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā 3. Na na upekkhāsahagataṃ dhammaṃ paṭicca na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā 3. Na upekkhāsahagatañca na na upekkhāsahagatañca dhammaṃ paṭicca upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upekkhāsahagatañca na na upekkhāsahagatañca dhammaṃ paṭicca na upekkhāsahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Na upekkhāsahagatañca na na upekkhāsahagatañca dhammaṃ paṭicca upekkhāsahagato ca na upekkhāsahagato ca dhammā uppajjanti hetupaccayā 3 hetuyā 9. Na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca kāmāvacaro ca na kāmāvacaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Na na kāmāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā 3. Na kāmāvacarañca dhammaṃ paṭicca na kāmāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā 3 hetuyā 9. Na rūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca rūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā 9. Na arūpāvacaraṃ dhammaṃ paṭicca na arūpāvacaro dhammo uppajjati hetupaccayā 5. Na pariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā 3. Na apariyāpannaṃ dhammaṃ paṭicca pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā 1. Na pariyāpannañca na apariyāpannañca dhammaṃ paṭicca pariyāpanno dhammo uppajjati hetupaccayā 1 hetuyā 5. Na niyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā 1. Na aniyyānikaṃ dhammaṃ paṭicca aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā 3. Na niyyānikañca na aniyyānikañca dhammaṃ paṭicca aniyyāniko dhammo uppajjati hetupaccayā 1 hetuyā 5. Na niyataṃ dhammaṃ paṭicca aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā 1. Na aniyataṃ dhammaṃ paṭicca aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā 3. Na niyatañca na aniyatañca dhammaṃ paṭicca aniyato dhammo uppajjati hetupaccayā 1 hetuyā 5. Na sauttaraṃ dhammaṃ paṭicca sauttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ca uttaraṃ dhammaṃ paṭicca anuttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Na ca uttaraṃ dhammaṃ paṭicca ca uttaro ca anuttaro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā tīṇi. Na anuttaraṃ dhammaṃ paṭicca ca uttaro dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na ca uttarañca na anuttarañca dhammaṃ paṭicca ca uttaro dhammo uppajjati hetupaccayā hetuyā pañca. Na saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Na araṇaṃ dhammaṃ paṭicca araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Na saraṇañca na araṇañca dhammaṃ paṭicca araṇo dhammo uppajjati hetupaccayā ekaṃ. Hetuyā pañca. Ārammaṇe dve avigate pañca. Na saraṇaṃ dhammaṃ paṭicca araṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na araṇaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na araṇaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi no vigate tīṇi. Sahajātavārampi sampayuttavārampi paṭicca vārasadisaṃ. Na saraṇo dhammo araṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na araṇo dhammo araṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na araṇo dhammo saraṇassa dhammassa hetupaccayena paccayo. Na araṇo dhammo saraṇassa ca araṇassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Na saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na saraṇo dhammo araṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na araṇo dhammo araṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Na araṇo dhammo saraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetuyā cattāri ārammaṇe cattāri avigate satta. Na saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo, purejātapaccayena paccayo. Na hetuyā satta na ārammaṇe satta no vigate cattāri. Yathā kusalattike paññāvārassa anulomampi paccanīyampi anulomapaccanīyampi paccanīyānulomampi gaṇitaṃ evaṃ gaṇetabbaṃ. Paccanīyānulomadukkhapaṭṭhānaṃ niṭṭhitaṃ.